Ond gobeithio bod chi wedi cael hwyl yn hel yr holl eiriau dych chi'n gysylltu efo'r hydref at ei gilydd. Rwan ta, efo'n gilydd dwi isio ni gyd ysgrifennu cerdd am yr hydref. Rwan ta, dwi wedi cychwyn ysgrifennu y gerdd, a mae'n cychwyn fel hyn, yr hydref. Mae'r gwynt yn oer, fel dwylo gwrach, a'r dail yn lliwgar i gyd. Rwan ta, da chi'n sylwi'n fama, mae'r gwynt yn oer, oer, yn ansoddair gair disgrifio, nath ni ddefn, mewn un o'r ymarferion yn gynharach, a fel, yn oer, fel dwylo gwrach, cymhariaeth, pan da ni'n deud bod y gwynt fel rhywbeth, yn oer fel dwylo gwrach, a'r dail yn lliwgar i gyd. Rwan ta, dwi isio chi efo eich athro neu eich athrawas, i gyd efo'ch efo gilydd, ddefnyddio y geiriau ar pethau ydych chi'n gysylltu efo'r hydref i gario ymlaen efo'r gerdd yma.